Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ, һаумы, һаумы. Һаулашам, сәләм бирәм. Һаумы тигән һәйбәт һүҙҙе бар донъяға ебәрәм. Мин Дәүләкән ҡалаһы 3-нче башҡорт гимназия интернатында башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрен уҡытам. Һеҙҙең менән танышыуыма мин дә бик шатмын. Тауышта яуап биргәндә микрофондарығыҙҙы асһағыҙ, кәрәкмәгәндә һүндереп торһағыҙ ҙа була. Дәресебеҙҙе артикуляцион күнегеүҙән башлайбыҙ, уҡыусылар. Әйҙәгеҙ, минең арттан ҡабатлайбыҙ. Әсәй. Ҡабатлайбыҙ. Әсәй. Өфө. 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 Үтек. Үтек. Ғайса. Ғайса. Ҙур. Ҙур. Ҡояш. Ҡояш. Һаумы. Һаумы. Таң. Таң. Ҡабатлайбыҙ. Таң. Таң. Төҫ. Хәҙер шиғырҙы минең арттан ҡабатлап уҡыйбыҙ. Мин, һин, ул. Мин, һин, ул. Беҙ уҡыусылар. Тағы килдек дәрескә. Башҡортса һөйләшергә. Уҡып белем алырға. Ҙур кешеләр булырға. Кәйефтәр нисек? Кәйефтәр нисек һеҙҙең? Һәйбәтме? Ярар, улайһа дәресте дауам итәбеҙ. Мин һеҙгә хәҙер йомаҡ әйтәм, ә һеҙ шуны яуабын табаһығыҙ. Өйөбөҙ түрендә тора 4 мейешле көҙгөбөҙ. Һәр кис һайын шул көҙгөлә бөтәбеҙҙең күҙебеҙ. Яуабы нисек инде? Телевизор. Телевизор, дөрөҫ. Өйөбөҙҙөң түрендә беҙҙең шаҡмаҡ. Һәр көн кис һайын беҙ шунда йыйылабыҙ, шулаймы? Хәҙер уҡыусылар мониторға ҡарағыҙ әле. Һүрәт бирелгән һеҙгә. Нимә ул? Нимә күрәһегеҙ унда? Кинотеатр. Кинотеатр, тағы ла? Нимә күрәһегеҙ? Балалар кинотеатрҙа ултыралар. Эйе, балалар кино ҡарай икән. Ә был һүрәттә? Ғаилә кино ҡарай. Ғаилә телевизорҙан кино ҡарай. Ә һеҙ яратаһығыҙмы кино ҡарарға? Яратаһығыҙмы кино ҡарарға? Эйе, ярар. Уҡыусылар, мин һеҙгә ҡыҫҡаса ғына кино тураһында мәғлүмәт биреп китергә теләйем. Башҡортостан тураһындағы тәүге фильмдар халыҡтың тормошона, ғөрөф-ғәҙәттәренә бәйле була. Урал күренештәре, Ырымбур, Ҡымыҙ тигән фильмдар төшөрөлә. Нисәнсе йылда Башҡортостан телевидениеһы эшләй башлай, беләһегеҙ микән? Белмәһәгеҙ, мин һеҙгә әйтеп китәм. 1959 йылда Башҡортостан телевидениеһы эшләй башлай. Ә инде 1990 йылда Башҡортостан киностудияһы эш башлай. Уның режиссеры Әмир Абдразаҡов була. Ул яҙыусы Яныбай Хамматов романы буйынса «Бөртөкләп йыйыла алтын» тигән 4 сериялы нәфис фильм төшөрә. Беренсе башҡорт сериалын кем белә икән, беләһегеҙме? Әйтеп ҡарағыҙ әле, яңыраҡ ҡына, хатта телевизорҙан БСТ каналын ҡараһағыҙ, Башҡортостан телевидениеһының каналын ҡараһағыҙ, унда ошо фильмды күрһәттеләр. Бәлки күргәнһегеҙҙер. Иҫегеҙгә төшөрөгөҙ әле, күргәнегеҙ бармы? Сериал. Башҡорт телендә. Ай ҡыҙы. Эйе, дөрөҫ, Ай ҡыҙы исемле сериал беҙҙең 33 сериянан тора икән. Һуңғы йылдарҙа инде режиссерҙар Булат Йосоповтың «Быяла юлсы», «Ауыл өҫтөндә йәйғор», «Сөмбөлдөң 7-нсе йәйе», Мостай Кәримдең әҫәре буйынса оҙон-оҙаҡ баласаҡ фильмдары экранға сыҡты. Һеҙ был фильмдарҙың ҡайныһын күргәнегеҙ бар? Мин әйтеп киткән.
Biz һеҙҙең менән ҡараманыҡ микән? Иҫегеҙгә төшөрөгөҙ. Оҙон оҙаҡ баласаҡ. Эйе, оҙон оҙаҡ баласаҡ ҡараныҡ бит. Дөрөҫ, яҡшы. Хәҙер әйҙәгеҙ, беҙ һеҙҙең менән һүҙлек өҫтөндә эшләп алабыҙ. Тапшырыу, передача, ҡабатлайбыҙ. Тапшырыу, передача, ҡабатлайбыҙ уҡыусылар, минең арттан. Тапшырыу, передача. Сәхнә, сцена. Сәхнә, Сәхнә, сцена. Төшөрөу, снимать. Төшөрөу, снимать. Ҡарарға, смотреть. Ҡарарға, Смотреть. Оҡшай, нравится. Ай, нравится. Яратҡан, любимый. Яраткан, любимый. Эйе, һеҙ телевизор ҡарарға яратаһығыҙмы? Ярар. Бөтә тапшырыуҙарҙы ла ҡарайһығыҙмы? Юҡ. Бөтәһен дә ҡарамаһағыҙ. Балалар тапшырыуҙарын ҡарайһығыҙмы? Балалар ниндәй тапшырыуҙарын ҡарағанығыҙ бар? Сәңгелдәк. Сәңгелдәк яратып ҡарайбыҙ. Тағы ла ҡарағанығыҙ бармы берәй? Тау-тау хәбәр ишеткәнегеҙ бармы? Эйе. Фильмдар башҡорт телендә хәтерләйһеңме берәй? Ниндәй ҡарағанығыҙ бар? Бирешмә. Бирешмә. Был һеҙҙең яратып ҡараған фильмдарҙың береһелер. Бик нисә сериал шулаймы? Был үҫмерҙәр тормошо һүрәтләнгән сериал. Хәҙер беҙ һеҙҙең менән шиғыр уҡып китәбеҙ. Мин уҡыйым шунан, һеҙ ярармы? Искра Родина кинотеатры йыраҡтан балҡып тора, йәш елкенсәкте саҡырып, әйҙүкләп алҡып тора. Әйҙә, Ғалиә, ҡысҡырып уҡы әле беҙгә. Искра Родина кинотеатры йыраҡтан балҡып тора, йәш елкенсәкте саҡырып, әйҙүкләп алҡып тора. Айгиз? Искра Родина кинотеатры йыраҡтан балҡып тора, йәш елкенсәкте саҡырып, әүзәкләп алҡып тора. Бик яҡшы. Ярар, әйҙәгеҙ хәҙер һорауҙарға яуап биреп китәйек әле. Һеҙ шиғырҙа ниндәй кинотеатрҙар тураһында һүҙ барҙы икән һеҙ уҡыған шиғырҙа? Ниндәй кинотеатрҙарҙы беҙ әйтеп киттек? Искра Родина. Искра Родина. Беҙҙең республикала нисәнсе йылда кино йылы тип иғлан ителде? Хәтергә төшөрөгөҙ әле. Нисәнсе йылда икән? Иҫләйһегеҙме? Иҫләмәһәгеҙ, ҡарағыҙ әле, ҡасан булған икән? 2016 йылда. Башҡорт телендә төшөрөлгән фильмдарҙы ҡарағанығыҙ бармы? Ниндәй? Әйҙәгеҙ әле, хәтергә төшөрәйек. Ниндәй кинолар бар ҡарағанығыҙ? Сируси. Сестренка. Башҡортса сестренка нисек була әле ул? Һеңлем. Һеңлекәш, шулаймы? Эйе. Шул һеңлекәштең авторы кем икән? Ниндәй әҫәр буйынса төшөрөлдө был? Оҙон оҙаҡ баласаҡ. Юҡ, оҙон оҙаҡ баласаҡ түгел. Эйе, дөрөҫ әйтәһеҙ. Беҙҙең өйҙөң йәме әҫәре буйынса. Кем ул яҙыусыһы? Был әҫәрҙең? Мостай Кәрим, тулы яуап бирә. Бына беҙ ҡарағыҙ әле ниндәй фильмдар бар. Из Уфы с любовью тигән фильм, шулаймы? Өфө ҡалаһында төшөрөлгән. Бабич фильмы, иҫләһәгеҙ, беҙ ул фильмды Ғалиә ҡарағаны бар, шулаймы? Хәтереңә төштөмө, кинотеатрҙа барып ҡараныҡ. Хәҙер тағы менә әйтеп киткән беҙҙең Мостай Кәримдең беҙҙең өйҙөң йәме әҫәре буйынса төшөрөлгән фильмы «Сестренка». Уны ҡаранығыҙмы? Оҡшанымы һеҙгә? Ярар. Әле яңыраҡ ҡына ул беҙҙең телевизорҙан да булды, шулаймы? Хәҙер тағы ла менә Айгиз әйтеп киткән «Бирешмә» сериалы беҙҙең йәштәрҙең. Был сериалда бик күп йырҙар бар, шулаймы? Кем ҡараны? Беҙҙең артистар бында йырлап та төшөрәләр, шулаймы? Хәҙер уҡыусылар беҙҙең ял минуты һәм шулай уҡ беҙҙең мәктәптә һеҙ беләһегеҙ, уҡыусылар да ҡыҫҡа ғына роликтар төшөрә белә. Тамыр студияһы ойошторолған проектта ҡатнашып, беҙҙең уҡыусылар фильмдар, ҡыҫҡа метражлы фильмдар төшөрөргә өйрәнделәр. Һәм беҙ шуларҙың бер социаль ролигын ҡарап үтәйек әле, ял итеп алабыҙ.
Sizге күрһәтермен. Бұл роликта уҡыусылар йә берһетеү, бер-беребеҙҙе йәберләү тураһында ине. Һәм хәҙер беҙ һеҙҙең менән ҡабатлап китәбеҙ. Миңә хәҙер әйтәбеҙ, ошонда нөктәләр урынына һүҙҙәрҙе ҡуйып әйтергә кәрәк, тейешле һүҙҙәрҙе ҡуйып уҡыйбыҙ. Әйҙәгеҙ, беренсеһен Айгиз. Миңә Джеки Чандың фильмдары оҡшай. Джеки Чан фильмдары оҡшай. Ярар, Ғалиә, яратҡан кинотеатрым. Киноактерым. Джеки Чан булырға тейешенәме? Джеки Чан булырға тейешенә. Беҙгә Айгиз әйтергә тейешенә. Миңә комедия, детектив, яки боевик, мелодрама фильмдары оҡшай тип. Ярар. Телевизорда башҡортса кем әйтә беҙгә? Ғалиә, Илнара. Телевизорда башҡортса бирешмә Сериалын күрһәтәләр. Күрһәтәләр, яҡшы. Хыялым киләсәктә Алмаз киноактер булыу. Мин Өфөлә Боевик, мелодрама булыу. Юҡ, Кинотеатрына. Мин Өфөлә. Матур итеп әйтәбеҙ әле яңынан. Мин Өфөлә Родина кинотеатрында бардым. Яҡшы, киләһе күнегеүҙе ҡарайбыҙ хәҙер. Һеҙ хәҙер ошонда һәр бер һүрәттәге һөнәр кешеләрен тауып әйтергә кәрәк. Әйҙәгеҙ, беренсеһенә. Кем икән ул беренсе? Нимә эшләй? Кинооператор микән? Әйҙә баҫып ҡарайып тикшерәйекме? Айгиздың һүҙен кем нисек уйлай? Баҫабыҙ. Кинооператор. Оҡсар кинооператор нимә эшләй? Кинооператор нимә эшләй? Төшөрә. Махсус техника ярҙамында, ҡарағыҙ әле, махсус техника ярҙамында фильм төшөрә. Ярар. Ой, хәҙер икенсеһен ҡарайбыҙ. Икенсеһе кем икән былар? Актерҙар. Был актерҙар икән. Актерҙар нимә эшләй? Уйнайлар. Һәр ваҡытта улар ғәҙәттә бер-ике төп герой ролен һәм персонаждарда булып уйнайҙар, шулаймы? Ярар. Артабан. Так, хәҙер. Өсөнсөһөн ҡарап китәйек. Был кем икән? Режиссер. Ассистенты. Ул нимә эшләй? Помощник. Ярҙам итә. Ҡара, ҡулында нимә ярҙамында беҙгә ярҙам итә ул? Һеҙ уҡсап беләһеҙ, кадр төшөрәләр, шулаймы? Фильм төшөргәндә нумератор икән. Нумератор тип атала. Нумератор ярҙамында кадрҙарҙың эҙмә-эҙлелеген булдыра. Ярар. Артабан. Так, бында әйтеп тора инде. Манаһы кем булды инде дүртенсеһе? Дизайнер. Режиссер. Быныһы дүртенсеһе дөрөҫ, режиссер. Ул нимә эшләй? Ҡара, креслоға ултырып. Кино ҡарай. Нимәне хәл итә икән ул? Бөтөн киноны. Дөрөҫ. Сәхнәлә йәки ошо төшөргән урында нимәләр булыуын хәл итә. Шулаймы? Артабан киттек. Так, бишенсе беҙҙең. Дизайнер. Дизайнер нимәгә яуап бирә икән? Дизайнер нимәгә яуап? Актерларҙы грим һала, шулаймы? Биҙәндерә. Грим һала һәм һәр кадрҙа ошо ролгә эшләгән геройҙарҙы һәр ваҡыт өҫ кейемен ҡарап тора, шулаймы дизайнер? Тура килтереп кейем һалым һайлай. Яра, бик яҡшы уҡыусылар. Бына беҙ бөтәһен дә ҡарайбыҙ, эш ваҡытында беҙ күрҙек. Хәҙер уҡыусылар, һеҙ шундай һорауға яуап бирәһегеҙ инде. Бына бөтәһен дә ҡарап сыҡтык. Бөгөн дәрестә һеҙ нимә белдегеҙ?
Birey yanılıq bildinizmi? Nimeler bildiniz? Ayda Aygiz nime bildin hem bugün derste? Xatirga düşüre bir derste hem nimeler bildiniz? Aygiz aytalma Hagaliye kuşula. Nimeler bildik okuslara? Yo birebir. Başkurtistan'da Kinonun neçensi yılda kilip Öyle, Başkurstan televizyonu hem kinostudiyası kasan barlıkka kelganini bildik yarar. Ninde yanılıklar aldınız? Ninde yanılıklar aldınız? Ninde yanılıklar bildiniz? Rejissörlerde bildiniz mi? Men biz bildim bütünde. Bütünde. Rejissörlerde etke düşürüp geldik. Nime sizge ağır buldu derste? Yo biri nimege? Ne diyor o biri okuyun buldu? Kinostudiya neçensi yılda bulganын bilmedik. Siz bilmeniz, çünkü siz onun ben kıdıkın olmağını şulayma. Yarar. Tağla nime ağır buldu? Rejissörlerde kinolardan, filmlerin rejissörlerini bütünde etleyiniz mi? Yok. Yok. Buna biz olardı, bile şuay mı bildik? Şuay etip, neyden yaratkan, Aygiz'in yaratkan filmi birişmenin rejissörünün iske düşürüp gittiği gel, Gülsesep, İlgibayeva isegizde kaldırığız yarar mı? Siz yaratıp karagan, Yengmiş, Babiç eserlerinin rejissörleri demek, Yengmiş'teki Aynur Askarov, Babiç'ten Bulat Yusupov, buna şunday bizim rejissörler var eken. Belki o şu dersten sizin de rejissör bulahınız kilip gitir. Yarar okusar. Hazır dersigiz eğer okşaha dersigizge kulağınızda şulay etip yiberahiniz, okşamaha ofqa düşürüp yiberahiniz, smaylikler koyağız, şulay mı? Yılmayızlar. Yarar. How bulağız? How bulağız? How How bulağız? How bulağız?